zonse mukaona mchithunzimo ndiyoti zonse zimene amayenera kuti azikonze mokonzekeretsa msonkhano umenewu tinganene kuti zakonzeka moteromo. Pali akuluakulu a chipani cha DPP amene tawaona mchipinda muno, komanso muli Enoch Kamzingen Chihana amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Ford, komanso iwowa chipani chawo chili pa mgwirizano ndi chipani cha DPP anayenda limodzi pa chisankho chimenechi. So pakadali pano nthawi ina iliyonse amene akuyendetsa mwambo umenewu akhale akuyambitsa zonse makamaka Professor Arthur Peter Mutharika akangolowa mchipinda muno. Kwa kumbali akuluakulu a chipani chimene cha DPP taonapo Peter Mukito amene ndi mlembi wamkulu wa chipani chimene cha DPP, komanso taona Joseph Matiola Mwanamveka amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chakumwera. Taonaponso Bright Msaka amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakummawa kapena kuti ku Eastern Region. Taonanso administrative secretary Francis Mphepo amene tawaonanso ndithu mchipinda momwe muno, komanso muli Ben Piri amene ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi. Posachedwa ndikuti zonse zikhale zikuyamba mchipinda muno malinga ndi uthenga umene tinaupeza kuchoka kwa Shadrack Namalomba amene ndi mneneri wa chipani cha DPP komanso mneneri wa Professor Peter Mutharika. Kwambiri ndiyoti kukhale statement imene Professor Mutharika ati yankhule kuchoka pamenepo pakhale mwayi oti mwina tolankhanife tithe kufunsa mafunso makamaka ku zimene mukumbukira bwino kuti anasankhidwapo mbuyo mukhala mtsogoleri ndithu ndi 56.8% mavoti oposta 3 million kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino kugonjetsa Lazarus Chakwera amene adapeza nawonso 33%. Koma lero ndithu kabwera atsogoleri osiyanasiyana chipani cha DPP, achipani cha Ford, monganso mukudziwa bwino kuti chipani chimenechi chidachita mgwirizano ndi zipani zingapo, padali chipani cha Ford, padali chipani cha Liberation for Economic Freedom, zonsezi zimene zidayima nawo pa chisankho chimenechi kuti ndithu apambane chimene chachitika sabata yatha. Koma kunoku ndi kunyumba yawo kunyambadwe kena kwakachoka kuno akhale mwina akusamukira nyumba ya boma. Kuli nyumba zingapo za boma, kuli nyumba ku Lilongwe, kuli nyumba ina Blantyre kuno kusanjika, komanso kuli nyumba ina kuzomba umangoji atakusankha kuti ndithu zikakhala uku kumapaka dai pano adakakhala kaye ku nyumba yawo ku nyambadwe muzinda Blantyre. Ndiye nthani aliyonse akhala kufika mchipinda chimene chapangidwa kuti ayankhulenda anthu amene asonkhana mchipinda chimenechi komanso mtundu wa Malawi. Apa ndi George Chaponda amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP kuno kumwera kuti mwina angoti yankhulako pang'ono. Kaya mwaswera bwanji Chaponda? Ndaswera bwino. Mwaswera bwanji? Mwalowa basi mboma? Atalowa mboma. Mphawi konse wata vutika konse zonse zimene tinali kunena mparliament kuti zichitike zimene sizinachitike sopano tiziwa kuti zachitika. Mphamvu ya Mulungu. Tithokoze Mulungu kuti walola kuti Professor Arthur Peter Mutharika akhale president wathu wa dziko lino. Koma mwina wakhala ulendo otani kufika pano pamene mwapambana? Unali ulendo wovuta. Unali wovuta kwambiri. Anthu athu kumangidwa selective justice. Unali ulendo wovuta mmene anthu athu anavutika kwambiri chifukwa tati muone anthu amene anali kulembedwa mpolisi anali anthu ammadera mwina, koma madera mwina kweni ku south ndi ku east sanali kulembedwa. Kumana mwina 56.8% kupambana chisankho chimenechi. Mwina munadabwa nazo? Ndipo ine sinadabwe nayo kwambiri. Sinadabwe nayo chifukwa chani? Chifukwa choti dziko lino anthu anali mavuto. Ali mavuto opya. Ndipo ikanakhala company tikanena kuti company inganenedwa kuti ili bankrupt. Ndiye munthu amene anga achose mavuto palibe munthu wina koma Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi mbiri yabwino ya dziko lino. Ni munthu wophunzira kwambiri, ni munthu amene anali kunja kwa dziko
kwaphunzitsa azungu za nkhani za ufulu zaka zokwana ngati 40 years ku Boston ndi kwina. Komanso mdziko lathu lino sikoyamba kamene pakuchita ntchito imeneyi. Tikuziwa nthawi ija atamwalira late Professor Bingwa Mutharika, mzimu wawo uwuse mtendere, tinali ku opposition 2012 to 14. Titatenga boma 2014, Professor Arthur Peter Mutharika anapeza zinthu zili sizinali bwino. Ngakhale madona amene anathawa mdziko lino, koma mama siku nthawi yochepa zinthu zonse zinali bwino. Tikuziwa pa nthawi imene anali kusiya mphawi wawo ngati president, nthawi ija sankhani DPP, sankhani iwo, kwa mufuna nkhanza sankhani MCP. Ndi anthu aona nkhanza zache zimene zachitika nthawi imeneyi. Mwina masanano akhoza kuyankhula zotani ya Mutharika? Izo singanene nanga mazuwa zimene anganene ndi Mulungu yekha amene angaziwa. Koma zimene tinganene kuti ndikuwafunira mafuno abwino a Professor Arthur Peter Mutharika, komanso ndiafunire mafuno abwino amalawi wonse, koma sayembekeze kuti zinthu zonse zimene tayika ndondomeko ya DPP zidachitika siku limodzi. Dziko litu laonongeka, ndalama mulibe, koma chimene ndingakuwuzeni kuti a Professor Arthur Peter Mutharika azapeza ndondomeko zonena kuti zinthu zizakhala bwino. Koma manifesto anu aja pali zambiri zimene mudakodowa nazo a Malawi, nkhani yokhuza skulu za ulere, makamba za CDF 5 billion, ngongole za Nyamata, zimene zijazitheka? Zimene zijazitheka, koma lipase ni nthawi. Sunganene kuti lero talawa mboma ndiye mawa nene kuti zinthu zonse zijazichitika. Sizimachitika choncho ya. Koma zizachitika. Mwina anthu adikire nthawi yotalika bwana. Izo singanene. Zikhale pansi. Mwamba tata wati. Tikhale pansi zizachitika. Manifesto nanga tikale timanena kuti a Professor Peter Mutharika samanena zonama. Akanena zinthu zimachitika. Ndiye ndikuziwa kuti zimene zizachitikadi ndithu. Ndiponso ndondomeko zimene zili manifesto mwathu zinachitika, titachita kafukufuku ndi anthu ambiri, ndipo ndikuziwa kuti tili ndi njira mmene ndalama zizafika zoti zinthuzo zichitike. Takoza zikomo. Amene ndi a George Chaponda, amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP mchigawo chino chakumwera. Makamba kuti kwabwera atsogolo siyanasiyana ndi a Shadrack na Malomba amene amayankhuliranso chipani chimene cha DPP komanso a Mutharika amene ana Malomba masana abwino tikulandireni kuno. Zomwe kwambiri Isaac. Mwina timakamba zokhuza kuti kodi ayankhula zotani masanano, koma kuti ayi Achaponda ine sindingaziwe. Inenso sindingaziwe. Tidikire mtsogoleri amene mtsogoleri wa dziko amene tikuti president elect His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika amatambasule yekha thumba paja pali mwambi amanena kuti thumba la tambe amatambasula ntambe yemweyo. Ndi tidikire posachedwa pakhala kubwera ndithu. Kodi akuyembekezeka kumulumbiritsa iti? Malamulo a dziko lino akunena kuti pamene ameke alengeza chonchicha pasamachepere masiku 7 komanso pasamapitirire masiku akuti 30, kusonyeza kuti kawerengera 7 iyo ndiye kuti ndi wiki yamawa, mwina mwake kuyambira lachitatu lachinayi lachisanu kumapitawo. Ndiye tiyembekezere masiku amenewo kuti kulumbiritsa kukhala nthawi imeneyo. Yes. Imafunsa Achaponda kuti 56.8% kupambana chisankho chimenechi. Mwina ngati DPP aina amanena kuti nzokayikitsa ngati chingapezeke chipani imene chingakwanise 50+1. Iniyo munadabwa? Ife sinadabwe. Ineyo kudabwa kwina kulikonse panalibepo, chifukwa kuyambira ma survey osiyanasiyana afaro barometer kawiri konse imanenaso mafiga ake omwewa, kuzabweranso aiposo kawiri konse imanenaso mafiga ake omwewa. Ngakhale kuti pa nthawi imeneyo nakasina ya campaign ena anapanganso ati ma survey ako manala afeki. So figures don't lie, statistics cannot lie. Ife timadziona kuti komanso ndimene tikugwira ntchito pa ground ndimene anthu akunenera ndi mavuto amene Amalawi akumana nawo.
timachita kudziona kuti apapa mpulumutsi weniweni ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ngakhale kuti anthu aja anachuluka 17 komabe ngakhale njuchi zimakhala zambiri yoluma imakhala imodzi, timadziwa kuti njuchi yeniyeni yamphamvu imene ndi ukali ndithu ndi Profesa Arthur Peter, ndipo tiwina. Ndipo chifukwa situkuonanso kudabwa pa 56.8 siti kudabwa ya mbona kuti mwapambanira pali chisankho chimenechi? Kupambanira kwathu ndi chifukwa chakuti chipani chathuchi si chipani cha gawo limodzi kapena cha chigawo ya, si chipani cha mtundu umodzi, ndi chipani cha Malawi kuchokera ku Nsanje ukafika mpaka na kuchitipa. Mbona muonetsetse structure yathu imene ipangira strategy yathu ndio imaonetsetsa kuti Malawi aliyense akhale mchipanimo, azitenga chipani chingati chake chenicheni. Mukaona kuti tinda vice president ochoka ku northern region, tiso nda vice president aku central region, komanso ma structures zonse tiso ndi ma vice president ochoka ku south mpaka na ku eastern region. Komanso tikamatero tu ma structures athu amambia ife tini ma structures sikuti timangoti ali chipani cha Facebook ya, mukapita kumudzi uli wonse mukapeza kuti menemo pali structure ya chipani pamudzi pamene paja area ili pamene paja. Mupitanso kaya mukachoka penepo ndi timakhala ndi ma structures pa center ili yonse voterage. Tikamukamaona kuti center ija ife timaitenga pamene jayo kuti ndi zone imeneji timaichanga ndi zone, anthu onse ozavotera pamene paja amakhala kuti ali pa area. Ndi chifukwa chake sikunali chodabwitsa kuona kuti ngakhale ku central region, ngakhale ku Liyongomene, ngakhale ukasiya kwa president amene apo mapano umapeza ona kuti tili ndi mavoti fire chani pali ponse chipani cha DPP nachipanga popularize. It's a party for Malawians, it is not a party ya chipani ya tribe imodzi, it's not a party for kapena mpingo umodzi, it's not a party for a particular grouping of people, it is a party for Malawians. And the Malawians themselves ambiri ayiwonso ndi azimayi, ambiri ayiwonso ndi anthu akumudzi kwenikweni amene amatuluka ukavota. I can tell you most of the people amapanga kuti they don't value the power of the vote behind the vote. Koma kumudzi kucha amapanga value, amadziona kuti ifeyo kuti tisinthe zinthu mawatamveke ndi vote. Ndi anthu amene aja ndi amakhala ma structure. Ndithu mwina anthu kumaona manifesto anu mwina pali zambiri pene paja kwambiri mukuona ngati Malawi kupasa nthawi yotalika bwanji kuti aone kusintha atu kuoneka. Tingoyamba nkhani ya school fees zaulere imene sinkhani yoti tichilota kutaisanaso nthawi yayi manifestation mpompo imenechi tikatenga zakuti forex yambe kupezeka imenenso ni nkhani yakuti within timati 6 months recovery plan imene a professor so akhala akuifotokoza tikhale kuti forex ija ilipo. Njala chimanga chaka chino anthu asafini njala, zinthu zoyambira zimenezo forex ipezeke, njala ite alipasapezeke munthu wokufa ndi njala, komanso katundu ambe kutsika mtengo. Mutati muonesese panopa chimanga chamba kale kutsika mtengo panopa tu chimanga chinali cha 75 kuti muone mtown mupeza kuti chili 55 andi chimanga chachitsika pachani chimanga chakutsika kodi tu akamati boma limene anthu akulifuna boma akamati kulifuna ku Europe kumene ku England kumene akati chipani china chikulubwera stock exchange awo imavomera zonse zimavomerezana kuti umapezana kuti pamene paja ma interest rates bwino zonse zamba kuyenda bwino chilichonse chamba kuyenda chimodzi chichitika pano. I can tell you even black market ma dollars black market rate ija ikutsika chifukwa chani DPP tu simapanga chibwana ifeyo we don't trade over people's lives. Kuti mkapanga sabotage ya MCP trade over people's lives manifestation ngati anthu apanga hodi chimanga ndi yankhuleso pano ena apanga hodi chimanga ngati anthu apanga hodi chimanga chimene chanyerera chimanga chimene chachigulisa 30,000 pa thumba because pricing ikutsika panopa and a president analumbire and just wait what will happen akangolumbira panopa chimene cho anthu chimanga chigulisa 30,000 achiduluke chimanga asapange hodi. What people do is they hold the maize in anticipation for akuti kutadza gulise pa profit kuseweretsa moyo wa Malawi kuti adzapange ndi ndalama zochuluka pa moyo wa Malawi. Chimanga chimenecho atulutsiretu and I'm telling you boma la DPP silimase local dollars akali mu banking system ape. That's why timanena kuti ndalama tu zili mali konkuno koma kuti anthu amazipanga mismanage amaziononga komanso samatha kudziwa kuno kuti ngapange bwanji. Kuti ni DPP mapanga sabotage tipanga sabotage bwanji sitingapange sabotage koma kuti policy. Let me tell you akati kusintha boma imafunika zipanga chonje policy shift akuziona kuti DPP zanjala ife silimachezani silimakambira naso uzafetereza so simafuna makambirana so makagula so kumabuchara ayi ife timapanga zinthu zona kuti Amalawi akasangalale ndi anthu akuziona kuti iyi DPP abwera tisunge chimanga tichigulise chifaza kulisa mwalose. I'm telling you chimanga imene chocho anthu agulisa mwalose achitairetu pano chikhale mitengo itsike zonse zitsike ngati anthu amapanga hodi asiye zimene zonse because aluza nazo. That money will be wiped out in a few days. Kumano kuti tinene kuti timapanga hodi ayi
hayi kupanga hodi komano mwina mwake amene achokawo kodi fundo zawo zinali za mtundu wanji amakhala serious kuonesesa kuti a business asamapange zinthu ngati zimene ifa ndikulakwa. So as a government, what you do, you intervene into the market. Tekeze chimanga chichatu kuti akusunga chimanga, you bring a lot of maize. That's why I know kuti pomafika next week that maize imene akusunga aluza nayo, because we are bringing a lot of maize into this country. We are bringing a lot of dollars in this economy, and to the extent that even at black market, the black market, that system will collapse completely. That's why we are the DPP. Muzizo DPP in the system. Ifendi fakadaula chuma, timaziwa za chumazo. Ukomone panopa ya MF iberazo.